Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla sebab pada pagi ini kita masih lagi diberi oleh Allah kesempatan atau peluang untuk menambah ilmu pengetahuan yang berkaitan dengan selok belok agama kita, iaitu nama Allah As-Sayyid. Salah satu daripada nama Allah adalah As-Sayyid. Kalau kita selama ini selalu menggunakan untuk Rasulullah Sayyidina, Sayyid kami. Kalau kita selama ini pernah mendengar seseorang mendapat gelaran As-Sayyid, tidak mengapa, yang selalu diartikan dengan tuan, yang selalu kita gunakan untuk orang-orang yang mulia dan terhormat. Rupanya As-Sayyid ini adalah salah satu daripada nama Allah. Okey, kita langsung saja kepada dalilnya. Apakah ada dalilnya bahawa Allah Subhanahu wa taala itu punya nama As-Sayyid? Coba lihat. Hadis riwayat Abu Daud yang sandarannya atau sanadnya jayyid, baik. Nama As-Sayyid yang membawa makna pemimpin yang mutlak. Pemimpin tertinggi. Dan tidak ada pemimpin yang boleh mengatasi kepimpinan Allah. Itu makna As-Sayyid. Nama ini tercantum di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada Mutarrif bin Abdullah bin As-Sikhir katanya, ayahku berkata, aku pernah menjadi salah seorang dari utusan Bani Amir. Delegasi yang mewakili kabilah Amir untuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kami berkata, kami para delegasi atau utusan dari beberapa kabilah lalu berkata, anta sayyiduna. Kami kata kepada Nabi, anta sayyiduna. Faqala as-sayyidu Allah.
As-sayyidu Allah. Qulna wa afdaluna fadlan wa a'zamuna tawla. Faqala qulu biqaulikum au ba'da qaulikum wala yastajriyannakum syaitan. Rawahu Abu Dawud bisanadin jayyid. Terjemahannya, kata utusan begitu berhadapan dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa kata utusan? Tuhan adalah sayyiduna. Tuhan adalah pemimpin kami. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjawab, As-Sayyid itu adalah Allah. As-Sayyid adalah Allah. Kami berkata lagi, Tuhan adalah orang yang paling mulia di antara kami. Wa anta afdaluna, orang yang paling mulia di antara kami. Orang yang paling banyak berbuat kebaikan dan pemberian. Begitu sanjungan daripada utusan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda menjawab. Coba dengar apa komen Nabi. Katakanlah oleh kamu dengan perkataan kamu, seperti yang disuruh oleh agama. Katakanlah olehmu dengan perkataan yang disuruh oleh agama. Maksudnya, panggillah aku, Ya Rasulullah, Ya Nabi Allah, wahai Rasul Allah, wahai Nabi Allah. Atau sebahagian perkataan kamu, salah satu dari panggilan itu, boleh memanggil aku dengan panggilan apapun yang kamu ingin panggil. Ya Rasulana, Ya Nabiyana, Ya Habibana. Lalu apa kata Nabi mengingatkan utusan? Jangan kamu rela menjadi wakil atau utusan syaitan dalam hal ini. Ini menunjukkan kebimbangan Nabi bila mereka terus memanggil Nabi sebagai Sayyiduna. Okey, ini baru terjemah harfiah. Nanti kita akan jelaskan lebih lanjut. Makna as-sayyid menurut bahasa, rupanya sayyid ini, kalau kita faham, dia tidak boleh digunakan untuk semua orang. Dia hendaklah untuk orang-orang terpilih saja. Sebab nanti ada hadis Nabi, jangan panggil sayyid kepada orang munafik. Cakap tak serupa bikin. Ada larangan itu. Itu yang Ustaz maksudkan, sayyid tidak boleh digunakan atau digunapakai kepada sembarang orang. Menurut bahasa, perkataan as-sayyid berasal dari sada yasudu siyadatan. Fahuwa sayyiduhum wahum sadah. Itu asal perkataan sayyid. Menurut bahasa as-sayyid membawa makna yang sangat banyak.
Sayyid membawa makna yang sangat banyak. Antaranya, As-Sayyid membawa makna Ar-Rabb, pencipta. Al-Maula, pelindung. Al-Fadil, yang mempunyai kelebihan. Al-Halim, penyantun. Semua makna itu tercakup di dalam perkataan As-Sayyid. Jadi makna As-Sayyid mengatasi segala yang lain dalam hal mempertahankan sesuatu, memberi manfaat, memberi pertolongan. Mesti ada ciri-ciri itu, baru panggilan tersebut boleh menggunakan As-Sayyid. Orang itu suka menolong, orang itu penyantun, orang itu suka memberi manfaat. Ungkapan Sayyidu kulli syai'in, ungkapan Sayyidu kulli syai'in, yang artinya penghulu segala sesuatu. Sayyidu kulli syai'in, penghulu segala sesuatu, yakni orang atau sesuatu yang paling mulia. Dia dihubung kaitkan dengan kemuliaan. Contoh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mendapat gelaran Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, penghulu seluruh nabi dan rasul. Bila seluruh nabi dan rasul disenaraikan, sayyidnya, penghulunya yang terhebat, yang paling utama adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu baginda dipanggil Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin. Ramadan dipanggil dengan Sayyidul Syuhur, penghulu semua bulan-bulan dalam setahun. Sayyidul Ayyam, penghulu semua hari. Itu hari Jumaat. Ayatul Kursi dipanggil dengan Sayyidatu Ayil Quran, penghulu semua ayat-ayat Quran. Hari Arafah dipanggil dengan Sayyidul Ayyam, penghulu semua hari dalam setahun. Penghulu semua hari dalam seminggu, Jumaat. Penghulu dalam satu tahun dipanggil dengan hari Arafah, Sayyidul Ayyam. Itu sebabnya kita pernah mendengar seseorang yang apabila dapat wukuf di Arafah pada hari Jumaat, memang lebih afdal. Kita tak katakan itu haji akbar, tapi memanglah lebih afdal. Sebab berhimpun pada hari itu antara hari Jumaat penghulu semua hari dalam seminggu dengan penghulu semua hari dalam setahun. Itu sebabnya barang siapa yang berpuasa pada hari Arafah, ganjarannya sampai 2 tahun. Begitu juga malam Lailatul Qadar. Karena kehebatan malam Lailatul Qadar, dia dipanggil Sayyidatul Layali. Sayyidatul Layali, penghulu semua malam dalam setahun. Begitu juga ada istilah istighfar. Penghulu semua istighfar dipanggil Sayyidul Istighfar. Tidak menjelaskan
Bila sayyid itu dikaitkan dengan manusia atau sesuatu, mesti ia membawa makna yang paling hebat, yang paling mulia, yang paling afdal. Okey. Adapun as-sayyid menurut istilah agama atau istilah syarak ialah penghulu atau pemimpin secara mutlak. Bila dikaitkan sayyid itu kepada Allah, Allah adalah pemimpin secara mutlak. Dialah raja. Dialah raja sekalian makhluk. Yang kepadanya tempat mereka kembali. Dan dengan arahannya mereka berbuat. Mereka semua tunduk patuh hanya kepadanya. Dialah yang mengatur segala urusan mereka demi kemaslahatan dan kebaikan mereka. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Segala yang datang daripada Allah, sikap kita tidak lain sami'na wa ata'na. Kami dengar ya Allah arahanmu dan kami taati atau kami patuhi. Terhadap suruhanmu kami akan buat tanpa bangkangan. Terhadap laranganmu kami akan jauhi tanpa bangkangan. Yes. Apa sebab? Sebab arahan itu daripada Sayyid. Sayyid, iaitu pemimpin yang mutlak. Itu sebabnya dalam banyak ayat dan hadis tidak ada ketaatan dalam perkara maksiat. Sabda Nabi, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Namanya pemimpin negara ke? Namanya pemimpin suatu syarikat tempat kita bekerja ke? Namanya pemimpin rumah tangga ke yang bergelar suami? Bila arahannya itu bercanggah dengan kehendak Allah, la ta'ata, tak ada ketaatan. Allah berfirman dalam surat Luqman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Andai kata kedua ibu bapakmu menyuruh kamu agar berbuat syirik, jangan kamu patuhi kehendak kedua ibu bapakmu. Apa sebab? Sebab syirik memang Allah larang. Walau yang menyuruh itu mak bapak, jangan patuhi. Itu maksudnya as-sayyid, pemimpin yang mutlak. Jika para malaikat, jin dan manusia adalah makhluk ciptaannya, dan mereka adalah hamba-Nya, jika para malaikat, jin, manusia adalah makhluk ciptaannya, maknanya ciptaan Allah. Semua mereka adalah hamba-Nya, hamba Allah. Dan dialah penguasa yang tertinggi. Mereka semua berhajat kepadanya setiap saat. Dan tidak terlepas ketergantungan mereka kepadanya, walau sekelip mata. Walau kita memerlukan Allah senantiasa. Kita tidak boleh bernafas dengan lega kalau Allah tidak bagi kita oksigen. Kita tidak dapat berjumpa seperti ini kalau Allah tidak beri kita kesihatan. Ustaz tidak boleh bercakap kalau Allah halang daripada bercakap sehingga tidak keluar suara.
Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ni'matani maghbunun katsirun minan nas, as-sihhah wal faragh." Atau kama qala Rasul. Ada dua nikmat yang sangat banyak manusia tak pandai mensyukurinya, yaitu kesihatan dan masa lapang. Itu pun pemberian Allah. Mereka semua berhajat kepadanya setiap saat dan tidak terlepas ketergantungan mereka kepadanya, walaupun sekelip mata. Dan semua harapan mereka tertumpu hanya kepadanya. Harapan kita hanya kepadanya. Ya Allah, panjangkanlah umurku supaya boleh tambah lagi amal saleh. Kalau Allah berkehendak untuk tidak panjangkan, Allah boleh matikan kita bila-bila masa. Ya Allah, pertemukanlah kami di dalam program 2021 dengan subjek yang lebih tersusun. Kami ingin belajar, kami ingin tambah lagi ilmu kami, ya Allah. Kalau Allah tak izinkan, tak boleh sampai, walaupun kurang sebulan lagi. Januari 2021. Maknanya, semua harapan kita tertumpu hanya kepada Allah. Jaga kesihatan, jaga SOP, itu hanya penyebab saja. Kita berdoa mudah-mudahan kita dipertemukan oleh Allah pada tahun 2021 dengan 7 subjek yang sangat-sangat mustahak. Asmaul Husnanya, tafsir Qurannya, hadis Nabinya, ibadatnya, hadis-hadis Nabi, dan ilmu-ilmu agama lainnya. Panjangkan umur kami, ya Allah, supaya kami boleh menambah lagi amal saleh kami, agar kami boleh memperbaiki lagi pegangan agama kami selama ini yang kami rasa masih belum lagi sempurna sangat. Amin ya rabbal alamin. Oleh itu dia, Allah adalah pemimpin yang hakiki. Allah adalah pemimpin yang sebenar-benarnya. Dia pemimpin dalam penciptaan, pemimpin dalam kekuasaan, dalam pentadbiran, dalam keredaan dan ketaatan. Dia pemimpin dan sangat sempurna kepimpinannya. Dia mulia dan sangat sempurna kemuliaannya. Dia pemimpin dan sangat sempurna kepimpinannya. Ingat poin itu tuh, umat Islam kena faham. Dalam memimpin tidak ada yang lebih sempurna daripada Allah. Itu sebabnya bila ada pemimpin di dunia ini, dia sebagai presiden kah, dia sebagai raja kah, dia sebagai sultan kah, dia sebagai perdana menteri kah, lalu menginginkan agar pemimpin itu sempurna dari segala aspek, impossible. Mesti ada kekurangan. Kita panggil pemimpin, kita angkat pemimpin, tentulah yang lebih sempurna. Tapi kena ingat, tidak ada pemimpin dari kalangan manusia yang perfect. Kalau ada pun, dia bergelar Rasulullah atau Nabiullah, sebab mereka maksum.
Sebabnya rakyat kena faham. Kalau ada sedikit kesalahan di sana sini, seorang pemimpin yang kita angkat, itu masalah biasa. Yang mustahak, apabila pemimpin ditegur, perbaikilah keadaan. Itu saja. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Dia pemimpin dan sangat sempurna kepimpinannya, yakni Allah. Dia maha mulia dan sangat sempurna kemuliaannya. Dia adalah Allah. Dia agung dan sangat sempurna keagungannya. Dia penyantun dan sangat sempurna kesantunannya. Kesemua sifat sempurna hanya layak untuknya, yang tidak wajar diberikan kepada selainnya. Sifat kesempurnaan itu hanya ada pada sisi Allah. Berpindah kita kepada kehebatan As-Sayyid. Di antara kehebatan nama Allah As-Sayyid adalah yang pertama, semua makhluk berhajat kepada Allah dalam segala urusan dan keadaan mereka. Kita dah sebut tadi. Kita perlu makan, kita perlu minum, kita perlu oksigen, kita perlu pakaian, kita perlu tempat. Yang mengadakannya semuanya Allah. Walaupun yang mengadakan itu barangkali suami kita, walaupun yang memberi kita rezeki, kadang-kadang bos kita, majikan kita, peranan mereka hanya menyalurkan saja. Bukan mereka pemberi rezeki yang mutlak. Seingat, ada dua macam nikmat yang Allah anugerahkan kepada manusia. Apa dia nikmat itu? Pertama, namanya nikmat mengadakan kita dari tiada menjadi ada. Nikmat apa itu? Barangkali jemaah masih ingat. Nikmatul ijad. Selain mengadakan kita yang sebelumnya tiada, kita memerlukan lagi untuk kelangsungan hidup. Makan, minum, pakaian, oksigen, tempat. Apa namanya itu? Yang kedua namanya nikmatul imdad. Pertama nikmatul ijad, yang kedua nikmatul imdad. Semuanya datang daripada Allah Azza wa Jalla. Di situ terserlah Allah sebagai As-Sayyid. Semua makhluk berhajat kepada Allah dalam segala urusan dan keadaan mereka. Apakah pada waktu malamnya atau siangnya, ketika mukimnya, maknanya sedang berada di tempat, atau sedang safarnya, traveling, sedang musafir. Ketika makannya, ketika minumnya, dan dalam segala-galanya. Berapa banyak orang tersalah makan? Berapa banyak orang yang minum tersalah masuk? Itu sebabnya agama suruh sebelum makan, sebelum minum baca bismillah. Walaupun bismillah itu terjemahan harfiahnya dengan nama Allah, tapi makna sebenarnya dengan pertolongan Allah. Huruf ba di situ, bi itu walaupun maknanya dengan, tapi dia membawa faedah lil isti'anah.
Al-ba'u lil isti'anah. Huruf ba di situ dengan makna mohon pertolongan. Jadi makna panjangnya bismillah, dengan pertolongan Allah. Makanan dapat aku angkat, makanan dapat aku kunyah, makanan dapat aku telan, semuanya itu dengan pertolongan Allah. Berapa banyak orang sakit yang makan minumnya terpaksa disuap? Berapa banyak orang yang disuap lalu keluar lagi sebab nerve yang ada pada lidah ini, nerve yang ada pada bibir ini tidak function. Yang membuat dia jadi berfungsi Allah. Nampak tak betapa hebatnya kekuasaan Allah? La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya kita, tidak ada kekuatan kita kecuali dengan izin Allah. Yang kedua, kehebatan As-Sayyid. Sekiranya Allah tidak berkehendak mewujudkan kita, niscaya mereka tidak akan wujud. Kita tak akan wujud. Berapa banyak couple sejak kahwin muda, umur suami 25 kahwin, isteri 23, meninggal dunia umur 70, seorang anak pun tidak dapat. Ada? Ada pula yang dapat anak laki-laki perempuan. 3, 5, 7. Semuanya itu adalah atas kehendak Allah. Jika Allah tidak berkehendak memanjangkan usia kita, niscaya umur mereka tidak akan dipanjangkan. Semalam Ustaz minta tim Ustaz buat program kuliah Uday online live tahun 2021. Kita merancang mula bulan Januari akan datang, minggu pertama lagi kita akan belajar setiap hari live. Tapi semuanya itu dengan izin Allah. Insya Allah. Kalau Allah tidak izinkan, sama ada penceramahnya atau sama pendengarnya, mereka akan berhalangan. Semuanya itu mesti kita minta kepada Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, Ustaz tidak lupa ucapkan banyak terima kasih kepada jemaah. Selain memberi salam yang tak dapat Ustaz jawab satu demi satu, yang kedua, diikuti dengan doa. Mudah-mudahan Ustaz sihat, panjang umur. Kita jumpa lagi nanti Ustaz pada tahun 2021. Terima kasih. Terima kasih di atas doanya. Ustaz juga doakan kepada semua. Mudah-mudahan kita bersua lagi pada tahun 2021. InsyaAllah. Jika Allah tidak berkehendak menolong mereka, niscaya mereka tidak akan dapat pertolongan kecuali daripada Dia. Dia saja yang boleh memanjangkan umur. Yang ketiga, tidak berhak dan tidak layak mana-mana pihak dipanggil As-Sayyid. Ini dia. Tidak berhak dan tidak layak mana-mana pihak dipanggil As-Sayyid secara mutlak. Ingat ya, secara mutlak selain daripada Allah. Sebab manusia barangkali baik dari satu sudut, tapi ada kekurangan dari sudut yang lain. Itu sebabnya Sayyid tidak boleh dibagi secara mutlak.
kepada selain Allah. Walau hebat macam mana dia. Nabi saja menafikan, enggan dipanggil Sayyid. Jangan panggil aku Sayyid. As-Sayyid itu adalah Allah. Padahal Rasulullah adalah manusia yang paling sempurna. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 21 dari surat Al-Ahzab. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu, bagimu, terdapat contoh teladan yang terbaik. Ustaz tidak bermaksud tidak boleh panggil Sayyid, ya. Tak boleh panggil Sayyid itu bila pemahamannya Sayyid secara mutlak. Pada Nabi pun boleh dipanggil Sayyid. Tapi dengan pemahaman Nabi, bukan Sayyid yang mutlak. Nabi juga sakit. Nabi juga wafat. Nabi juga pernah cedera. Itu menunjukkan kesempurnaan yang mutlak hanya milik Allah Azza wa Jalla. Namun penggunaan panggilan Sayyid kepada manusia, ini dia. Namun panggilan Sayyid kepada manusia dibolehkan, tetapi terbatas. Bukan mutlak. Yes, itu dia kuncinya. Boleh, tapi terbatas. Kesempurnaannya terbatas. Ada sisi-sisi lain yang dia tidak sempurna. Tapi kesempurnaan secara mutlak, absolutely, hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh sebab itu Ustaz sambung dengan As-Sayyid untuk manusia bersyarat. Sayyid untuk manusia ada syaratnya. Baru boleh digunakan panggilan As-Sayyid. Apa syaratnya Pak Ustaz? Ini dia. Imam Ibnul Qayyim rahimahullah berkata, para ulama berbeza pendapat tentang penggunaan nama As-Sayyid untuk manusia kepada dua pendapat. Pendapat yang pertama, pendapat Imam Malik rahimahullah. Semoga Allah cuculi rahmat ke atas beliau. Itu makna rahimahullah. Imam Malik melarang menggunakan nama As-Sayyid bagi manusia. Ini pandangan beliau. Hujah mereka adalah hadis di atas. Begitu Nabi dipanggil Anta Sayyiduna, engkau adalah Sayyid kami. Nabi jawab, As-Sayyidu Allah. Maknanya Nabi tak mau dia dipanggil sebagai Sayyid. Ini hujah yang digunakan oleh Imam Malik. Ustaz suka kita mengetahui beberapa pandangan dengan dalil masing-masing, sehingga kita tidak mudah menyalah-nyalahkan orang. Imam Malik, beliau punya pandangan, beliau ada dalil, kita perlu hormati. Masalah kita setuju atau tidak setuju, itu bab lain. Tapi jangan cakap, apalah Imam Malik ini. Dalam riwayat dikatakan, Imam Malik pernah diajukan 40 pertanyaan. 40. Pertanyaan tentang agama. Berapa puluh? 40. Tahu tak berapa yang beliau jawab?
Beliau jawab 4 saja. Beliau jawab 4 sahaja. 36 beliau tidak jawab. Jangan sampai kita beranggapan atau berkesimpulan, apalah Imam Malik ini tak ada ilmu. Jangan. Itu sebabnya terhadap sesuatu, ustazkah dia, pendakwahkah dia, apabila ditanya sesuatu yang dia tidak pasti, kata saja wallahu a'lam. Imam Malik dari 40 pertanyaan, bukan 30-nya, bukan 36-nya yang beliau jawab. Yang tak mampu beliau jawab hanya 4, bukan. Terbalik. Yang beliau jawab 4 sahaja. 36 beliau tidak jawab. Namun demikian, beliau tetap dimasukkan salah seorang daripada imam mazhab yang handal, yang hebat. Itu sebabnya Ustaz tidak segan-segan terhadap pertanyaan yang Ustaz tidak boleh jawab. Ustaz akan minta masa untuk dijawab lain kali. Ustaz terkesan sekali dengan pendapat orang yang hampir seumur dengan Imam Malik. Ibnu Sirin namanya. Kata beliau, kalau ada orang yang boleh jawab semua soalan, menunjukkan dia itu majnun. Menunjukkan dia itu orang gila, majnun. Itu kata-kata Ibnu Sirin. Yang orang yang hampir sama zamannya dengan zaman Imam Malik. Berdekatan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Imam Malik melarang menggunakan nama As-Sayyid bagi manusia. Hujah beliau adalah hadis di atas ketika sahabat berkata kepada Rasulullah, "Anta sayyiduna," Tuhan adalah sayyid kami, penghulu kami. Lalu Rasulullah bersabda, "As-sayyidu Allah." As-sayyid itu adalah Allah. Itu dalil beliau. Yang kedua, golongan yang membolehkan penggunaannya untuk manusia. Ini pendapat yang kedua. Mereka pula menggunakan hujjah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Ansar. Seorang penduduk Madinah, Al-Ansar. Apa kata Nabi? Qumu ila sayyidikum. Berdirilah kamu sekalian. Hormatilah sayyid kamu atau pemimpin kamu. Mungkin ketika itu dia datang lalu rakyat jelata, orang biasa, begitu pemimpin datang, lalu dia berdiri sebagai penghormatan. Inilah hujah yang digunakan oleh sebahagian ulama untuk menghormati, kita boleh berdiri. Nabi yang suruh, "Qumu ila sayyidikum." Berdirilah kamu sekalian untuk tujuan menghormati pemimpin kamu. Hadis riwayat Imam Bukhari. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, "Abu Bakrin sayyiduna wa a'taqa sayyidana." Abu Bakar adalah pemimpin kami, sayyiduna, dan dia telah memerdekakan sayyidana, yaitu pemimpin kami. Abu Bakar adalah pemimpin kami.
Sayyiduna, dan dia telah membebaskan atau memerdekakan pemimpin kami. Yang dimaksudkan Abu Bakar telah membebaskan pemimpin kami, maksudnya adalah Bilal bin Rabah, yang sebelumnya adalah seorang hamba abdi, lalu dibeli oleh Abu Bakar. Itu maksudnya dia merdekakan. Umar Ibn Khattab juga menggunakan istilah Sayyid. Dan ilmu Umar Ibn Khattab tak dapat kita banding-bandingkan. Memang sangat hebat dalam masalah agama. Kesimpulan yang dapat kita ambil, pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak melarang untuk menggunakan perkataan as-sayyid dengan maksud tuan atau ketua kepada semua manusia atau kepada sesama manusia. Boleh? Selama tidak mengandung pengertian yang mutlak. Kita dah jelaskan di atas. Tapi sayyid dengan makna terbatas. Jadi perkataan sayyid pun boleh digunakan kepada manusia. Ini kesimpulannya. Bukan tak boleh, boleh. Jika hanya mengandungi pengertian bahawa orang tersebut memiliki kelebihan dari manusia lain. Jika dia ada kelebihan, panggil sayyid tak mengapa. Tapi jangan panggil sayyid kepada penyangga. Orang banyak melakukan perkara-perkara tak senonoh, kita panggil sayyid. Yang kedua, as-sayyid terkadang digunakan dengan makna suami. Ini sebagaimana firman Allah tentang kehadiran suami Zulaikha. Zulaikha pada satu hari berada di satu tempat tertutup dengan Nabi Yusuf. Zulaikha mengajak berbuat serong, tapi Yusuf mengelak dalam keadaan kejar mengejar. Zulaikha mengejar Yusuf, tiba-tiba suami Zulaikha dengan pembantunya buka pintu. Allah Subhanahu wa taala menggunakan istilah kedatangan suami Zulaikha itu dengan menggunakan istilah wa'al faya sayyidaha ladal bab. Dan kedua-duanya mendapati suami wanita itu berada di muka pintu. Kedua-duanya maknanya Zulaikha dan Yusuf terkejut dengan kedatangan suami Zulaikha. Allah menggunakan istilah sayyidaha atau sebagai pemimpin yang baik. Dan baik pula untuk diikuti. Seperti Allah gunakan istilah untuk Nabi Yahya. Ini firman Allah. Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyya minas salihin. Nabi Yahya itu menjadi ikutan, dapat menahan diri atau hawa nafsu. Dan Nabi Yahya itu seorang nabi, termasuk keturunan orang-orang yang saleh. Ali Imran 39. Yang tadi surat Yusuf ayat 25. Jadi bila kita belajar berdasarkan dalil, tak timbul yang kita saling salah menyalahkan. Yang mustahil ada dalil. Kita bercakap ada dalil. Ustaz selalu ulang-ulangi, Islam adalah agama dalil, bukan agama ikut-ikutan.
Berikutnya perlu dibahas bab ini. Jangan menyanjung manusia berlebihan. Akan sampai ke situ. Sebab hebat macam manapun manusia, dia tetap ada kekurangan. Walaupun dia bergelar kiai, walaupun dia bergelar ustaz, walaupun dia bergelar wali Allah, walaupun dia bergelar ini dan itu, walaupun dia bergelar Al-Habib, kalau menyanjung jangan berlebihan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang menyanjung sesama manusia secara berlebih-lebihan. Hakikat ini terserlah di dalam larangan baginda. Apa kata Nabi? Idza ra'aitumul maddahina fahsu fi wujuhihim at-turab. Hadis riwayat Imam Muslim. Bismillah. Apa maknanya? Apabila kamu melihat orang yang suka memuji, maka lempar tanah ke arah muka-muka mereka. Kan ada di dalam masyarakat orang yang suka mengampu. Kita selalu gunakan istilah membodek. Supaya disayangi, supaya mendapat kelebihan-kelebihan tertentu. Kerjanya memuji saja. Kata Nabi, terhadap orang yang suka memuji itu, kamu ambil tanah, lemparkan ke mukanya. Membawa makna apa? Nabi setuju tak? Nabi tak setuju. Sikap suka memuji. Secara berlebih-lebihan tentunya. Itu sebabnya Nabi gunakan istilah maddahin. Maddahin ini, dia adalah bentuk sirah mubalaghah. Orang yang melampau-lampau dalam memuji. Yes, itu maksudnya. Sebabnya pada hari Ahad yang lalu Ustaz ada sebut, laknatullahi ala zawarat. Allah melaknat wanita yang sangat sering ziarah kubur. Nabi gunakan istilah zawarat, bukan zairat. Zairat itu mengunjungi sekali-sekala. Tapi kalau zawarat, tiap hari, tiap 3 hari, mengunjungi kuburan seseorang, atau suaminya, atau ayahnya. Itu sebabnya bentuk dalam bahasa Arab ini, dia ada bentuk biasa, ada bentuk yang melampau. Nah, dalam hal ini, yang memuji secara melampau. Disuruh lempar mukanya dengan tanah. Nabi bersabda lagi, waihak, qata'ta unuqa sahibik. Wa qata'ta unuqa sahibik. Juga hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa kata Nabi? Sungguh menyedihkan. Engkau sebenarnya telah memenggal tengkuk sahabatmu itu. Engkau telah memenggal tengkuk sahabatmu itu. Ini semua memberi isyarat larangan Nabi menyanjung seseorang secara berlebih-lebihan. Seseorang yang apabila disanjung, dah mulalah dia akhirnya riak barangkali.
bangga diri barangkali. Itu maksudnya. Kalau kamu puji secara berlebih-lebihan, itu bermakna engkau telah bunuh dia. Penggal leher ni istilahnya bunuh. Larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas, dalam dua hadis di atas, mengandungi kebimbangan akan muncul fitnah ke atas orang yang dipuji dan disanjung. Juga kebimbangan ke atas orang yang memuji atau menyanjung melampaui batasan dalam sanjungannya. Adapun sanjungan yang tidak berlebih-lebihan dan diyakini tidak menimbulkan fitnah, maka hukumnya tidak mengapa. Cuma apabila diuji atau dipuji, sanjungan orang yang bersifat sederhana, jawab alhamdulillah. Tapi jangan berlebih-lebihan. Itu sebabnya di antara contoh menyanjung seseorang berlebih-lebihan pada kiai ke, pada ulama ke, pada habib ke, apa saja yang keluar dari mulutnya langsung kita ambil. Sama ada orang berkenaan bawa dalilnya atau tidak bawa dalilnya, dia sanjung. Padahal dia hanya cakap saja, selawat ini nih saya ambil dari si fulan. Si fulan bukan dari Rasulullah. Kalau dia kata, apa yang saya sebut ini berdasarkan ayat Quran, yes. Berdasarkan hadis Nabi dan derajatnya sahih, yes. Yang itu sikap kita sami'na wa ata'na. Tetapi sudah termasuk ke dalam menyanjung seseorang berlebih-lebihan. Apa yang dia cakap, ada dalil ke, tak ada dalil ke, langsung ikut. Tak boleh, dalam agama tak boleh. Orang sebagai follower demikian itu patut dilempar dengan tanah. Sebab telah menetapkan dia punya imam itu setaraf dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia pertahankan pendapat kiainya. Padahal kiainya tidak maksum. Cuma ustaz bila bercakap begini, orang selalu kata, oh, ustaz tidak hormat ulama ke? Nah, dia dua yang berbeza. Ulama adalah penerus tugas Rasul. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Layakkah seseorang dikatakan pewaris para nabi bila dalam hal-hal agama dia reka-reka sendiri? Hanya hasil dari mimpinya? Hanya hasil daripada suara halus yang dia dengar? Mimpi suara halus itu bukan dalil. Kalau dia katakan ini pendapat saya, ini amal saya baca ayat Quran, lalu ternyata makbul, itu namanya amal mujarrabat. Boleh. Asalkan jangan kata itu dari Nabi. Boleh. Ini yang kita ingin perbetulkan persepsi kita. Yang Ustaz kira dan Ustaz dah susun program 2021. Kita akan belajar agama ikut manhaj. Manhaj maknanya curriculum, metodologi, sistem, silabus. Dan di antara ciri-ciri manhaj atau kurikulum yang betul, yang tepat dalam mempelajari agama, satu di antaranya, kita mesti dahulukan yang mana yang patut didahulukan.
yang dipanggil dengan istilah fiqhul aulawiyat. Fiqhul aulawiyat iaitu fikih keutamaan. Sebagaimana kita sama maklum, wajib lebih utama dari sunat. Haram lebih utama untuk ditinggalkan daripada makruh. Fardu ain lebih utama dari fardu kifayah. Akidah lebih utama daripada cabang-cabang ilmu lainnya. Itu namanya manhaj. Sebagaimana manhaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, dia mesti bitadrij. Di antara manhaj yang betul, bitadrij, iaitu belajar step by step. Itu sebabnya 2021 Ustaz akan mula dari awal. Apa dia tafsir surah Al-Fatihah? Apa tafsir surat Al-Baqarah? Selesai Al-Baqarah, Ali Imran. Setelah Ali Imran, An-Nisa. Begitu seterusnya. Kita buat seberapa yang boleh. Al-Asma'ul Husna. Kita akan mula balik daripada Allah. Kemudian Ilah. Kemudian Rabb. Anggap saja bagi yang pernah dengar sebagai pengulangan. Lebih mantap. Sebab prinsip kita lancar kaji karena diulang. Sebabnya Iqra diulang berkali-kali dalam surat Al-Alaq. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bagus juga kita jadikan panduan. Ini sambungannya. Bagus juga kita jadikan panduan dan renungan kata-kata Abu Bakar As-Siddiq ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Siapa yang menyembah, barang siapa yang menyembah atau beribadat kepada Muhammad, sesungguhnya Muhammad telah wafat. Kenapa Abu Bakar cakap begini? Sebab ketika baginda sallallahu alaihi wasallam wafat, ada orang yang tidak percaya baginda telah wafat. Termasuk Sayyidina Umar ibn Khattab. Itu sebabnya Abu Bakar perlu cakap seperti ini. Siapa yang selama ini beribadat kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad telah wafat. Baru Umar faham. Umar. Kesimpulannya, dibolehkan menyandarkan perkataan as-sayyid, pemimpin atau ketua kepada manusia, tetapi terbatas kepada siyadah muqayyadah. Siyadah kepimpinan muqayyadah yang terbatas atau terhad. Atau siyadah muqayyadah dengan makna kepimpinan dalam bentuk kiasan, sindiran. Lebih tepat kiasan. Adapun yang berhak dan layak mendapat siyadatun mutlaqah, kepimpinan yang mutlak, hanya Allah Azza wa Jalla. Hakikat ini tergambar di dalam firman Allah. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Tidak ada seorang pun di langit dan di bumi kecuali akan datang kepada Tuhan yang Maha Pemurah selaku seorang hamba. Seluruh makhluk, walau bagaimanapun kuatnya, walaupun bagaimana gagahnya, walau bagaimanapun keingkarannya, kekafirannya, dia adalah Abdullah. Dia tetap
dalam status hamba Allah. Walaupun dia tidak beribadat atau tidak menyembah Allah, apakah dia suka atau tidak suka, semuanya akan kembali menemui Allah kelak di akhirat sebagai hamba Allah. Sebagai seorang hamba. Dia bernama Malik Salman ke? Raja Arab Saudi? Atau Muhammad bin Salman? MBS? Dia Donald Trump ke? Dia Obama ke? Dia Biden ke? Semuanya akan menghadap Allah Azza wa Jalla nanti setelah mati. Pada hari kiamat. Tanpa kecuali. Itu sebabnya dari sudut bahasa tidak ada salahnya. Bila orang kafir meninggal dunia, kita sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sebab maknanya, semua kita adalah milik Allah. Dan kepada Allah semua kita akan balik. Betul tak? Yang mencipta, yang Allah cipta bukan hanya muslimin, tapi juga kufar. Betul tak? Yang menghadap Allah nanti untuk mempertanggungjawabkan segala aktiviti selama di dunia. Bukan hanya orang Islam, juga orang kafir. Tidak salah. Kata para ulama, menyebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Hatta terhadap orang kafir. Seluruh makhluk. Baik, sekarang kita teruskan dengan kelayakan menyandang gelaran As-Sayyid. Siapa yang paling layak mendapat gelaran As-Sayyid? Ini dia. Dekatkan diri kita kepada Allah sebagai As-Sayyidul Mutlaq, pemimpin yang mutlak. Dekatkan diri kita kepada Allah. Hanya dengan bersikap demikian kita layak menjadi sayyid atau ketua atau pemimpin di kalangan kaum kita. Kalau kita ingin jadikan dia sebagai our leader, kena pastikan dia orang yang dekat dengan Allah. Dekat dengan Sayyidul Mutlaq. Sebab dia itu, kita akan jadikan Sayyidun Muqayyad. Pemimpin yang terbatas. Kita hiasi diri kita dengan akhlak yang mulia. Menepati janji, penyantun terhadap mereka, kasih sayang dan merendah diri atau tawadhu. Orang macam itu layak dipanggil Sayyid. As-Sayyid atau pemimpin dari kalangan umat manusia ialah orang yang dipandang mulia dan dia sendiri enggan melakukan perkara-perkara mungkar. Kalau dia selalu melakukan perkara-perkara mungkar, bermakna dia jauh daripada As-Sayyidul Mutlaq. Jauh daripada Allah. Untuk apa dia dijadikan sebagai pemimpin? Orang yang mempunyai kelebihan atau keistimewaan mestilah memiliki kelebihan dari orang lain. Seperti pemurah, penyantun, suka memberi, sabar serta sanggup menghadapi karena atau cacian kaumnya. Dengan kata lain, seseorang sangat memungkinkan untuk mendapat gelaran Sayyid
dari kalangan manusia ramai jika dia senantiasa menghias dirinya dengan akhlak atau budi pekerti yang luhur dan mulia. Jangan jadikan pemimpin perasuah dan pelaku-pelaku dosa-dosa besar. Mereka tidak wajar dipanggil pemimpin. Ini pembahasannya. Dengan kata lain, seseorang sangat memungkinkan untuk mendapat gelaran as-sayyid dari kalangan manusia ramai jika dia sendiri menghias dirinya dengan akhlak atau budi pekerti yang luhur dan mulia. Atas sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, coba dengar. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Hadis sahih. Jangan panggil sayyid untuk orang yang ini. Apa dia, Pak Ustaz? Atas sebab itulah Rasulullah sangat melarang memanggil orang munafik dengan panggilan sayyid. Apa makna munafik? Cakap lain, buat lain. Ini sabda Nabi. La taqulu lil munafiqi sayyidana fa innahu in yaku sayyidakum faqad askhattum rabbakum azza wa jalla. Jangan kamu katakan kepada orang munafik, pemimpin kami, sayyid kami. Jangan kata kepada orang munafik, sayyid kami, pemimpin kami. Sebab andai kata dia memang benar pemimpin kamu, maka itu bermakna kamu telah mengundang kemurkaan Tuhanmu kepadamu. Itu sebabnya kata para ulama, kalau kita dapat pemimpin yang tidak elok, yang perlu dipersalahkan bukan pemimpin itu. Yang dipersalahkan dan perlu dipersalahkan adalah rakyatnya. Sebab yang mengangkat pemimpin seperti itu adalah rakyat. Ini maksudnya. Ini maksudnya. Dia tidak jadi pemimpin kalau tidak dipilih. Hadis riwayat Imam Ahmad, Abu Daud. Hadis ini sahih menurut Syekh Albani. Terdapat di dalam masyarakat orang yang hanya mementingkan dirinya sendiri. Lebih tinggi dari derajat ini jika dia mengutamakan juga kesejahteraan ahli keluarganya. Bukan dirinya saja, ahli keluarganya juga. Dia support istrinya, anak-anaknya. Disalurkan harta negara. Jadi kalau ada orang yang mementingkan dirinya itu sudah tak bagus. Itu pemimpin yang berbahaya. Lebih-lebih lagi berbahaya bila selain untuk dirinya juga dia agih-agihkan untuk ahli keluarganya. Begini ya tertera di dalam kitab. Dia tidak menyangkut negara-negara tertentu. Pembahasan Ustaz selalu umum. Adapun orang yang lebih tinggi lagi derajatnya dari semua itu ialah orang yang mementingkan kemaslahatan seluruh rakyatnya. Ini dia. Ini sayyid yang wajar diberi gelaran sayyid.
yang dia utamakan kemaslahatan rakyatnya. Namun demikian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu-satunya insan yang paling tinggi derajatnya, sebab baginda mementingkan dan mengambil berat nasib seluruh manusia, bukan Arab saja, tapi rahmatan lil alamin. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaitum katsira." Jika kamu mengetahui seperti apa yang aku ketahui, niscaya kamu pasti akan sedikit ketawa dan pasti akan banyak menangis. Hadis riwayat Bukhari, Muslim, Tirmizi dari Anas bin Malik. Hadirin dan hadirat, setengah riwayat mengatakan kata-kata ini disebut oleh Nabi begitu baginda balik dari Isra' dan Mi'raj. Betul tak baginda banyak tahu di alam malakut? Apa yang beliau lihat dalam syurga, dalam neraka diperlihatkan oleh Allah. Itu maknanya, kalaulah aku tahu, kalaulah kamu tahu sebagaimana yang aku tahu, niscaya dalam hidup ini kamu akan lebih banyak menangis dari ketawa. Allahu Akbar. Sebabnya di dalam kehidupan di dunia yang sementara ini, jangan terlalu banyak ketawa. Jangan banyak enjoy. Kita perlu serius. Serius bukan bermakna tidak boleh rehat, tidak boleh bersenda gurau, bukan begitu. Tapi berapa banyak orang yang hanya dipikirkannya dunia, dunia, enjoy. Kurang fikirkan tentang alam akhirat. Kita teruskan. Rahasia di balik larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia rahasia di balik larangan? Jangan panggil aku Sayyid. Jika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri melarang dirinya dipanggil Sayyid, padahal baginda maksum, tidak pernah melakukan dosa, dan baginda pula memiliki akhlak mulia, malahan menjelaskan bahwa Sayyid itu adalah Allah. Namun demikian, manusia masih boleh dipanggil Sayyid jika panggilan itu terbatas di dalam siyadah muqayyadah, kepimpinan yang terhad atau terbatas, bukan siyadah mutlaqah, kepimpinan yang mutlak, seperti kepimpinan dalam penciptaan, pemilikan, kekuasaan, perlindungan, mendatangkan mudarat, menghindarkan segala mudarat, termasuk juga kepimpinan dalam menetapkan hukum. Itu milik Allah. Inil hukmu illa lillah. Tidak ada kuasa yang dapat menetapkan hukum kecuali Allah. Sebabnya mana-mana pemimpin yang menetapkan hukum bercanggah dengan hukum Allah tak boleh dipatuhi. Oleh itu, jika manusia menjadikan makhluk selain Allah sebagai sayyid, dengan maksud ini, apakah kepada roh-roh orang saleh yang sudah wafat, atau orang-orang saleh yang masih hidup, atau menggantungkan harapan dan hajat kepada mereka, atau memohon agar mereka menghindarkan daripada kesusahan, maka perbuatan itu boleh membawa kepada syirik dan menuju neraka Jahannam. Berapa banyak orang yang ta'assub pada abuya? Kita buat sajalah contohnya. Berapa banyak orang yang ta'assub dengan Sayyidina Ali dari kalangan Syiah, dengan Abuya Asy'ari dari kalangan Arqam. Yang terlalu menyanjung. Ingat ya, kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita respek dan hormat dengan Sayyidina Ali. Cuma beliau salah seorang daripada khalifah yang 4.
Jangan sampai pula menolak Abu Bakar, Umar dan Utsman. Ini sikap Syiah. Sebabnya Syiah dipanggil juga dengan Rafidah. Rafidah maknanya orang yang menolak tiga khalifah pertama. Karena terlalu ta'assub dengan Sayyidina Ali. Malah lebih daripada itu, orang Syiah mendakwa 12 imam keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum, tak pernah buat salah. Ini dia. Siadah Sayyid yang diletakkan tidak pada tempatnya. Betapa jahil dan zalim sikap insan tersebut jika perkara ini benar-benar terjadi. Sebab bagaimana mereka boleh menyamakan antara makhluk ciptaan Allah dengan yang Maha Pencipta? Bagaimana mereka sanggup menyamakan antara makhluk yang tidak memiliki dirinya sendiri, apatah lagi memiliki orang lain walau sebesar atom di langit dan di bumi, yang tidak mampu memberi pertolongan, menghidupkan dan mematikan dengan Allah As-Sayyidul A'zam, yang maha memiliki lagi maha agung. Segala yang terdapat di langit dan di bumi, dan tangannya tertakluk, di tangannya tertakluk segala urusan, tiada sekutu baginya. Segala-galanya terletak di tangan Allah. Perhatikanlah hadis bab di atas, yaitu hadis yang pertama-tama tadi. Betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat kuat menjaga tauhid para sahabat dan menutup kemungkinan berlakunya perkara syirik. Ketika baginda disanjung dengan panggilan anta sayyiduna, Tuhan adalah sayyid kami atau pemimpin kami, langsung baginda menjawab, as-sayyidu Allahu tabaraka wa ta'ala. Sayyid adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian baginda sambung pula, wala yajtariyannakumus syaitan. Janganlah hendaknya syaitan menjerumuskan kamu. Begitu kebimbangan Nabi. Padahal para sahabat tidak bermaksud mengucapkan itu kecuali benar belaka. Begitu Nabi sangat jaga tauhidnya para sahabat. Hakikat ini diperkuatkan lagi oleh sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nas, alaikum biqaulikum wala yastahwiyannakumus syaitan. Inni la uridu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalaniyaha Allah Ta'ala. Ana Muhammad bin Abdullah, abduhu wa rasuluh. Apa kata Nabi? Mengingatkan kita semua. Wahai sekalian manusia, hendaknya kamu berpegang dengan ucapan kamu terhadapku, yakni ucapan wahai Nabi, wahai Rasul. Itu ucapan itu perlu dipegang. Ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Yang itu pegang. Jangan hendaknya kamu dihina oleh syaitan. Sesungguhnya aku tidak mau derjatku diangkat mengatasi derjat yang Allah telah anugerahkan kepadaku. Aku adalah Muhammad bin Abdullah, hambanya dan rasulnya. Hadis riwayat Imam Ahmad, An-Nasa'i, dan sanadnya baik, jayyid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sayyidu waladi Adam. Kalau sekedar dikatakan Nabi Muhammad itu adalah penghulu anak cucu Adam, dan afdalu ibadillah, hamba Allah yang paling istimewa, serta imamul muttaqin, pemimpin semua orang yang bertakwa, itu boleh. Namun baginda tetap
benci dipanggil Sayyiduna, penghulu kami. Sebab baginda khawatir panggilan itu boleh membawa kepada ghulu. Ghulu maknanya berlebih-lebihan atau melampaui batas. Coba dengar pesan Nabi pada umatnya kita. Agar jangan menyanjung baginda sebagaimana sanjungan orang Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Ini hadisnya. La tatruni kama ataratin nasara bena Maryam. Fa innama ana abduh. Faqulu Abdullahi wa Rasul. Rawahul Bukhari. Jangan kamu menyanjung aku secara berlebih-lebihan sebagaimana sanjungan Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Sesungguhnya aku adalah hambanya. Oleh itu panggil saja aku Abdullah, hamba Allah, atau Rasulullah, utusan Allah. Hadis riwayat Imam Bukhari. Nah, kalaulah demikian larangan memanggil insan yang paling mulia, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sudah tentu lebih-lebih lagi larangan memanggil dengan panggilan Sayyid terhadap insan yang lebih rendah derajatnya daripada baginda. Oleh itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut secara khusus larangannya memanggil Sayyid kepada orang-orang munafikin, sebagaimana kita nyatakan sebelum ini. Nah, setelah 1 jam 26 minit, hampir 1 jam setengah, kita bahas sekitar nama Allah As-Sayyid. Apa kesannya dalam diri kita yang telah mendengar penjelasan-penjelasan tadi? Dan silakan kait apa yang selama ini Ustaz selalu sebut-sebut. Jangan ta'assub dengan pendapat-pendapat seseorang, walaupun berserban besar, walaupun panjang janggutnya, walaupun berjubah ke mana-mana. Bukan itu ukuran kebenaran yang perlu diikuti. Kalau yang dia cakap itu hanya cakap-cakap begitu saja, tanpa membawa ayat Quran atau hadis Nabi yang sahih. Ini dia rahasianya. Apalagi bila kita belajar pada buku Akidah 1, bahagian akhir. Apa dia? Syirik terjadi di atas permukaan bumi di zaman Nabi Nuh. Penyebabnya adalah sikap menyanjung orang-orang saleh secara melampau. Gambar orang saleh, dibuatnya patung. Itu sebabnya bila ada tarikat-tarikat tertentu hari ini, karena menyanjung khalifahnya, pemimpin tarikatnya, dia letakkan gambar lalu meratib di depannya. Semuanya ini punca utama terjadinya syirik zaman Nabi Nuh dulu. Itu sebabnya Nabi sampai melarang sangat. Jangan buat patung, jangan simpan patung di dalam rumah. Bila simpan patung, malaikat tidak akan masuk dalam rumahmu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita ingin ambil kesimpulan. Setelah kita dengar 1 jam setengah pembahasan tentang As-Sayyid, apa maknanya? Manusia masih boleh lagi dipanggil Sayyid, tapi Sayyid yang terbatas. Khasnya pada orang munafik, tak boleh dipanggil Sayyid. Itu sebabnya orang yang layak dipanggil Sayyid bila orang itu mendekatkan diri kepada Allah sebagai Sayyid mutlak. Kesimpulannya ini, di antara kesan positif beriman kepada nama Allah As-Sayyid, pertama,
Pertama, jika kita yakin bahawa hanya Allah yang Maha Esa yang berhak memiliki as-siyadah al-mutlaqah, kepimpinan yang mutlak. Bila kita dah yakin, hanya Dia yang berhak disembah, hanya Dia yang mampu memberi manfaat dan menolak mudarat, hanya padanya kuasa menghidupkan dan mematikan, maka kesannya kita hanya akan memohon segala-galanya hanya kepada Allah. Bukan pada keramat, hatta tidak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah baginda wafat. Yang kedua, jika kita yakini bahawa insan yang murni akidahnya banyak mendekatkan diri kepada Allah dan memiliki akhlak yang luhur, mereka hanya layak mendapat asyiadah al-muqayyadah, kepimpinan yang terbatas, maka kita tidak akan menyanjung mereka secara berlebih-lebihan. Tidak akan memohon pertolongan atau agar terhindar dari musibah kepada mereka. Itu sebabnya penyebab utama bid'ah berlaku adalah karena kejahilan. Antara lain, jahil dari sudut ini. Yang kedua, karena terlalu ikut hawa nafsu. Contoh doa dengan nama Allah As-Sayyid. Ini contoh saja. Di antara contoh doa dengan menggunakan nama Allah As-Sayyid adalah sebagaimana doa Imam Ahmad Ibnu Hanbal rahimahullah terhadap Khalifah Al-Ma'mun bin Harun. Beliau berdoa kepada Allah dengan doa ini. Ini doa Imam Ahmad. Sayyidi ghaira hilmaka gharra hilmaka hadzal fajir hatta tajarra'a ala awliyaik bid-darbi wal qatli. Allahumma fa illam yakunil Qur'anu kalamak ghaira makhluqin fakfina mu'natah. Ustaz terjemahkan dulu. Wahai Sayyidku, ya Sayyidi. Kalau ya Sayyidana, wahai Sayyid kami, pemimpin kami. Ya Sayyidi, wahai pemimpinku. Wahai Sayyidku Allah, gharrahil maka hadzal fajir. Kelembutanmu, hilmak, kesantunanmu, kelembutanmu telah diusik oleh penguasa yang jahat ini. Yang jahat itu yaitu si khalifah itu. Sehingga dia berani menyakiti para walimu dengan dipukul dan dibunuh. Banyak ulama pada zaman itu dipenjarakan, didera oleh khalifah tersebut. Khalifah Ma'mun bin Harun. Lalu apa kata Imam Ahmad selanjutnya? Berdoa, ya Allah, jika Al-Quran adalah kalam Engkau, ia bukan makhluk, maka hindarkanlah kami dari keburukan penguasa yang jahat ini. Penjelasan. Barangkali kita tidak begitu faham latar belakang doa ini. Ini dalam penjelasan kita baru faham. Khalifah Ma'mun bin Harun. Harunur Rasyid punya anak. Namanya Ma'mun. Pada zaman pemerintahannya telah membela kaum Mu'tazilah. Mu'tazilah ini hari ini sama dengan Islam liberal yang banyak gunakan akal. Yang mengatakan bahawa Al-Quran itu adalah makhluk,
bukan kalamullah. Sedangkan Imam Ahmad kata Al-Quran adalah kalamullah. Kalamullah bukan makhluk. Sebab kalamullah itu adalah sifat bagi Allah. Sebagaimana zat Allah bukan makhluk, maka sifatnya juga tidak makhluk. Kita dah jelaskan perkara ini berkali-kali. Allah ada nama dan ada sifat. Nama Allah Al-Hayyu, Maha Hidup. Sifat yang ada di dalam Al-Hayyu, hayat, iaitu hidup. Allah tidak makhluk, bernama Al-Hayyu. Sifat Al-Hayyu adalah hayat. Allah itu hidup. Hidupnya senantiasa. Subutiyah zatiyah. Nah, sifat Allah makhluk atau bukan makhluk? Hayat. Bukan makhluk. Kalau hayat itu hidup di sisi Allah makhluk, maknanya Allah boleh mati. As-Sami', Allah Maha mendengar. Sifat yang ada di dalam As-Sami', sama', mendengar. Makhluk atau bukan makhluk? Sifat Allah sama', bukan makhluk. Sebab bila sama' yang artinya mendengar bagi Allah adalah makhluk, maknanya Allah Subhanahu wa ta'ala boleh pekak. Tak boleh mendengar. Macam itulah. Nama Allah Al-Mutakallim, sifat di dalam Al-Mutakallim adalah kalam. Allah berkata senantiasa, memberi arahan pada malaikat, kepada jin, kepada segala-galanya. Senantiasa. Kalau kalamullah itu adalah makhluk, maknanya Allah boleh bisu. Tidak boleh bercakap. Yes. Ini pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan Imam Ahmad, salah seorang imam Ahlus Sunnah wal Jamaah, punya pandangan Al-Quran adalah bukan makhluk. Berbeza dengan pemahaman Mu'tazilah zaman itu yang mengatakan Quran itu makhluk, bukan kalamullah. Sedangkan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah menetapkan bahawa Al-Quran adalah firman Allah. Al-Quran bukan kertas. Memang ditulis pada kertas, ditulis pada kulit kayu, ditulis pada kulit binatang zaman dahulu. Bukan itu. Definisi Al-Quran adalah wahyu Allah yang disampaikan kepada Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril dalam bahasa Arab. Ucapan Allah. Itu sebabnya Al-Quran dipanggil kalamullah. Kalamullah karena dia adalah sifat Allah, maka dia bukan makhluk. Imam Ahmad punya pandangan Quran adalah kalamullah, bukan makhluk. Khalifah Ma'mun bin Harun pula, dia cenderung kepada Mu'tazilah yang mengatakan Quran itu adalah makhluk. Akhirnya Imam Ahmad ditangkap, masuk dalam penjara. Sedangkan akidah Ahlussunnah wal Jamaah menetapkan bahawa Quran adalah firman Allah, di mana Allah itu bersifat kalam, berbicara dengan sebenarnya dan berfirman. Hadirin dan hadirat, ini pelajaran yang kita dapat sampaikan pada pagi ini. Mudah-mudahan dapat memberi pencerahan kepada semua kita. Esok insya-Allah ada recording hari Jumaat ke arah memahami Al-Quran jilid 1. Baru hari Sabtu dan Ahad secara berterus-terusan. Mula minggu hadapan kita hanya akan belajar
secara live 2 hari saja dalam seminggu. Itu sebabnya Ustaz sudah buat dan masukkan dalam Facebook jadual Ustaz untuk bulan Disember, Sabtu Ahad, Sabtu Ahad. Senin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat tidak ada kelas, juga tidak ada recording. Insya-Allah kita jumpa nanti live setiap hari insya-Allah bermula awal Januari. Mohon doanya, mudah-mudahan kita semua diberi oleh Allah kesihatan. Baik.